Bien, en este video platicaremos cómo hacer uso del alter table para agregar los constraints a nuestras tablas. Primero que nada, vamos a hablar sobre el estándar que debemos ponerle a nuestros nombres de constraint. ¿Recuerdas que en un video anterior mencionamos que nuestros constraints deberían tener un nombre para en un futuro poderlos manipular? El estándar es el siguiente. Tenemos para hacer el estándar de llave primaria, el constraint se va a llamar primero el nombre de la tabla, guión bajo, el nombre del campo al que vas a hacer referencia para convertir a llave primaria y la abreviatura primary key. Para las restricciones de llave foránea, usamos exactamente el estándar, el mismo, en donde va primero el nombre de la tabla, luego el campo al que va a ser llave foránea y la abreviatura FK. Como en este caso, pues una tabla puede tener varias llaves foráneas, nos podemos ir numerando del 1 en adelante. Para las restricciones de tipo check, exactamente el mismo estándar, el nombre de la tabla, el campo al que le vamos a aplicar la restricción, la abreviatura de las letras CK, seguido de la numeración en caso de existir varias. Y por último, para las restricciones de tipo unit, vamos a usar la abreviatura UQ, nuevamente seguida de numeración para estos criterios. Aquí tenemos una tabla que fue creada con 3 constraints. El primer constraint, si te fijas, se apega al nombre, al estándar que acabamos de mencionar. El nombre de la tabla, el nombre del atributo al que se le va a asignar esa restricción y la abreviatura de las letras PK para el primary key o matrícula. Seguida de una tabla, también de una restricción de tipo foráneo que se aplica en la misma tabla coches al atributo code pro y tenemos la abreviatura FK. También tenemos un constraint para los colores de los coches usando la cláusula check con un CK. Y si te fijas, le estamos aplicando al campo o atributo color. Y en este caso estamos haciendo un uso diferente de la cláusula check para que también lo conozcas. En donde solo le vamos a permitir introducir valores en color rojo, azul, blanco, gris, verde o negro. Vamos a partir de que nuestra tabla originalmente está creada de esa forma, es decir, sin ninguna restricción. La tabla ya fue creada, entonces necesitamos hacer uso del comando alter table para editar o modificar esta tabla. Como lo haríamos, aquí está alguna de las formas de hacer la modificación a las tablas, recordando un poquito lo que ya habías visto en tu curso de base de datos, en donde en una tabla podemos agregar columnas, y podemos usar la cláusula o el comando alter table con su cláusula dd y estamos agregando la columna apellido cliente en su tipo de dato varchar de 30. También podemos eliminar columnas. En este caso usamos el mismo comando alter table en la tabla clientes. En este ejemplo hacemos un drop y borramos el atributo apellido cliente. En este caso no es necesario especificar el tipo de atributo porque independientemente del tipo que sea, lo vamos a borrar. También podemos hacer uso del modificar la definición de una tabla, es decir, la forma en que fue definida originalmente. Para eso, un atributo de la tabla, perdón. Para eso vamos a usar el comando alter table en la tabla clientes, usamos la palabra modify, el nombre del atributo que queremos modificar y su nuevo especificación o su nuevo tipo de dato. Si lo que queremos es cambiar el nombre de la columna, entonces debemos usar el alter table a la tabla clientes y cambiar el nombre de la columna. Para renombrar una tabla, entonces usa el mismo comando alter table en la tabla clientes, que era como se llamaba originalmente, las palabras rename as y entonces el nuevo nombre de la tabla. Vamos a hacer un ejercicio en nuestro siguiente video donde vamos a crear una tabla que no contiene ningún tipo de restricción y la queremos modificar a la siguiente tabla como si tuviera 3 restricciones. Para eso vamos a hacer uso de los 3 comandos de alter table para agregar 3 restricciones de tipo constraint, de llave primaria, de llave foránea y de check. Eso lo veremos en nuestro siguiente video. Por favor, seguirlo.